Sálemetsiz, apa. Haw, abatsam ba, shıraǵım? Shúkir, shúkir, jaqsı. Aw, búgin dalaǵa shıǵıpsız ǵo. Áy, shıraǵım-ay. Aw, men sizdi kórinbey qalǵanǵa awırıp qaldım eken dep. Ey, yaq, yaq, awırıp qalǵan joqpan. Haw, mına koronavirus degen bále boldı ǵo. Aw, mına júreklerimdi sharshatıp jiberdi. Way, o, mına onnan qala berse, mına 60 jastan asqan kekselerge qáwipli kesellik degende, haw, mına úyden de shıǵa almay qaldıq ǵo. Awa, awa. Áy, endi mına tórt diywaldıń ishinde qashanǵı otıra bereseń, qaraǵım. Bir azıraq shamallap qaytayın dep, ananı kóreseń, mınanı kóreseń. Sóytip otırǵanım, óziń qalay, jaǵdaylarıń jaqsı ma? Shúkir, shúkir, jaqsı. Áy, atań táwir me? Áy, atamnıń sol jatısı, apa. Ey, wa. Mına Niyetbayam Qazaqstannan deport bolıp kelip edi. Ele jumıs taba almay atır. O, bizlerdi de mına sol karantinge baylanıslı mına dem alısqa jiberip edi. Úyde men házir. Úydeseń be? Awa. Ay, ne qılasań endi? Deport bolsa da, mına úyińe kelip, úyińde otırǵan aytsa, ana ǵarrısınıń qasında. Awa, shúkir. Deport bolsa, deport bolsın. Al endi, al, úyde otırǵan menen aylıǵıń alıp atsań ba? Awa, shúkir, Qudayǵa shúkir, aylıq berip tur ǵo. E, boladı. Ay, ana, qáyniń, qáyniń. Ay, sol xabar alıp tur ma? Qaynaǵań ǵo. Qaynaǵań ba? E, awa, qaynaǵań, ay, esim qurısın. Al, nárse qarasın kórsetpey ketti. Haw, endi, apa, mına karantin degennen keyin kele almay atırǵan shıǵar. Ele kele almay atır sol. Ay, karantinde kele almaydı dep ózleri bir ne qılıp turǵanda kelse boladı ǵo, ana ǵarrını kórse boladı, qartayǵan adam bir balasın izleydi, kúseydi. Ey, sol ǵarrı bala qansha qıyınshılıq penen solardı oqıttı. Awa. Oy, o, baqtı deseń, qıyınshılıq penen baqtı. Al, olardı oqıtıp, ilim úyretip, bárin úylendirip jiberdi. Ay, endi ol balalardı kórseń endi. Ay, endi ózi bolǵan óz mámbetler túwe. Ey, yaqshı, qaraǵım. Boladı. Úyińe bara ǵoy. Yaqshı, apa, aman. Boladı, yaqshı, yaqshı. Yaqshı, aman otır, aynanayın, aman bol. Ǵarrıńa qara. Ay, áttegene, áttegene. Ey. Aytmurat ǵarrı degen qanday ǵoshshaq jigit edi. Ay, Aytmurat qurdas. O, Gúlzar, qalay? Qurdas. Aman otırsızlar ma? Ay, shúkir, balalar saw ma? Balalar saw ma? Ay, shúkir, shúkir Qudayǵa. Ay, bazardan kiyatır edim. Ey, Aytmurat-aw, saǵan da qıyın boldı-aw. Aw, bir úydiń barlıq ruwzıgershiligi bir moynıńa tústi. Háy, usı meniń aqılımdı alsań, úylene qoysań qalay bolar edi, ya? Tap ózim usı gápti oylap kiyatır edim. Ay, sen, Gúljan, sen maǵan tiyip qoyǵanıńda bolmaytın ba edi? Ya? Eki jartı bir pútin bolar ma edik? Óypey, aw, qoya gór, balalar esitpesin. Áy, amanbısań dese, asıla ketetin ádetiń bar ma deymen seniń, ya? Way, way, shermende. Ey, Gúljan qurdas-aw. Áy, bizdiki mázi gáp ǵo. Házillesip atqanım ǵoy. Bolmasa, onday qıyal mende joq. Aw, usı balalardı ógey anaǵa jaltaq etip ne qılaman, solay emes pe? Aw, onnansha ómirimshe ókingennen góre, aw, bir ǵárip jolı qaytsań dep júrgenim jaqsı emes pe? Áy, endi sonday bolsa da bir ómirlik joldas degen em kerek ǵoy endi. Íssı-suwıǵıńa qaraydı. Aw, qız degen óz jónine ketedi, bala da óz jónine ketedi. Bir húrmetińdi jayına qoyıp, bir táwir bolar ma edi dep oylap aytıp atırǵanım ǵoy, qurdasım. Oyaǵı durıs ǵoy, dostım-ay. Ey, dostım-ay, usı bir kem dúnya degen usı shıǵar da, dostım. Ey, adamzattıń aytqanı bola bergende qayda deyseń. Awa, durıs, bir kem dúnya usı eken da. Áy, ne de bolsa, táwir bolıp ketsin. Qoy, kóp otırıp kettim. Úyge qayta qoyayın. Aǵa. Qalay, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Kel, balam. Hesh jerińiz awırıp atırǵan joq pa? Ayaǵımdı qısıp jiber. Ay, ay, Alla, amanlıq ber. Qartaysań, mendey bolarsań, qara jer menen teńdey bolarsań degen usı eken da. Áy, biziki, balam, bir jatıs. Áy, balam, búgin neshinshi kún edi? Búgin, búgin qala kún ǵoy. Búgin qala kún ǵoy. Awa. Bismillah. Ey, balam, ǵarrılıq degen úlken dárt eken. Keliń, turıń. Oy, yarım. Búgin qala kún deyseń be? Awa. Onda dem alıs ediń ǵoy, balam. Awa, dem alıs kúni, aǵa. Aǵalarıń, jeńgeleriń kep qalatın shıǵar. Kelinge ayt, balam. Awqattı moldan salıp pisirsin. Yaqshı. Búgin túsimde anańdı kórdim. Apamdı? Bayǵus kempir meni aylanshıqlap alıp ketejaq-aw. Ay. Aǵa, qoyıń da usınday gáplerdi. Ele hámmesi jaqsı boladı. Táwir bolıp ketesiz, ayaqqa turıp ketesiz, aǵa. Onday gáplerdi aytpań. Ey, balam, bilmedim-aw. Aǵa. Sizge ne bolıp atır? Aǵa. Bu ne, túrlerińiz bozarıp baratır ǵoy. Aǵa. Ájaǵamlarǵa qońıraw eteyin be? Qońıraw et, balam. Bilistir. Ay, ay. Ay, esimde barda, sizlerge aytatuǵın sózlerim bar, balam. Ay, ana, shkaftıń ishinde bir túyinshik bar, balam, sonı alıp kel. Mine, aǵa. Sesini ashpa. Pullar? Qudaydıń kóp pulı ǵo, aǵa. Balam, bul pullar seniń pullarıń. Shet elde islep júrip jibergen pullarıń, balam. Sonı ózim sawmay, ne qılmay jıynap qoyıppan, balam. Aǵa, men pullardı sizge jibersem, waqtında dárilerin alsın dep, waqtında emlensin dep jiberdim ǵo, aǵa. Nege endi waqtında dárilerińizdi alıp jemedińiz? Waqtında emlengenińizde búytip qástelenip jatpas edińiz. Nege endi bul pullarǵa dárilerdi almadıńız, aǵa? Ey, balam, ózim túgil ózime jetedi, balam. Bul jerde seniń ayıbıń joq, balam. Bul kesellik seniń anań ólgen kúni, qaralı kúni men baslap maǵan jabısqan, balam. Ele de Quday taalanıń maǵan qarasqanı shıǵar. Sol sizlerdi kelin qıldım, oqıttım, úylendirdim. Jay saldıq degendey, bári de boladı, balam. Endi mańlayǵa ánteń jazıp qoyıptı qalǵan jaǵında. Ey, Qudanıń qılǵanına qayılman. Haw, aǵa. Aǵalarıńdı, úylengenlerimdi shaqır. Aǵa. Aǵa, óytemeń. Aǵa, óytip qorqıtpań. Aǵa! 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 Ne boldı? Ata! Aǵa! Ata! Atajan! Aǵa! Ata! Ata! Ata, turıń ornıńızdan! Sizge ne boldı, ata? Aǵa! Ata! Netbay! Ha, Netbay! Ájaǵamnıń dawısı. Qımbat! Kelin. Netbay! Kelin, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, ájaǵa. Yaqshımısız, densawlıqlar yaqshı ma, aman otırsızlar ma? Assalawma áleykum. Al, qáne, otır. Al. Auzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aman amanu billahi wa saqfana lil kafirin sayla wa la sinsa fi husnil zaman amsla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Sorawlarıńızdı beshten jayıp bola bersin. Bilip bilmey islegen qáteler bolsa, ápiw etkeysen. Áwmin. Al, Netbayjan, qalaysań? Shúkir, qalay, ájaǵa? Densawlıqlar jaqsı ma? Haw. Kelin qayda júr? Aman ba? Kelinińiz jańa mına qońsınıń úyine shıǵıp ketip edi. Azıraq beresi qarızları bar ma eken, sol aqshaların aparıp berip qaytaman dep shıǵıp ketip edi. Ne deydi? Qarız? Haw, sizler usı adamlardan qarız alǵanday ákemizdiń as-awqatına shıǵın shıǵardıńız ba? Seniń baxtıńa mına karantin de duwrı kele qoyǵanına qara. Haw, bir serkeni soydıń da, kishigirim dasturxan jayıp, ákemniń merekesinen qutıldıń, qoydıń. Ákemiz qanday adam edi? Eh, hesh kimge azarın tiygizbey, awırmanlıǵın salmay kete berdi ǵoy, ákejan. Siz ne aytıp otırsız, ajaǵa? Aw, ákemizge búytip janıńız ashıydı eken, bul tiri waqtında nege emletip qaramadıńız? Waqtında emletkende ele de uzaq ómir keshirgen bolar edi. Áy, bala, ne dep otırsań? Áy, emletetuǵın bolsań, 10 jıllap shet ellerde joq bolıp kettiń ǵo. Endi aytıp otırǵan gápine qara bunıń. Men 10 jıllap shet elde júrsem, sizler ushın, ákemdi de, bala-shaǵam ushın júrdim. Ózińiz emes pe, ákemniń tiri waqtında usı inimniń shańaraǵına kóz-qulaq bolaman, ıssı-suwıǵına qarayman dep wáde bergen ekensiz. Men shet elde júrgende ayma-ay aqsha jiber, balalarımnıń kontraktına pul jetpey atır dep janımdı aldıńız ǵo. Áy, qáynim, ne bergen pullarıńdı millet etip otırsań ba? Aw, qaytaramız sol pullarıńdı, ólip qalmasaq. Áy, aǵası, mına iniń menen óziń sóylese ber. Mına meniń давлением kóterilip ketti. Ishtegi jayǵa barıp dem alayın. Ey. Netbayjan, bawırım, ashıwdı qoy. Aylanıp kelgende bir áke, bir shesheniń zúriyadımız. Qanımız bir, janımız bir, tuwısqanbız. Ájaǵa, siz bul jerge qurdan-qur kelip otırǵan joqsız. Tilińizdiń astında bir nárse bar ǵo. Aytıń qáne. Yaqshı. Gáptiń toqeterin aytsam, mına ákemizden qalǵan úydi bizlerge bereseń. Seniń hayalıń, qızıń menen úshewińizge bul jay kóplik etedi. Qız bala erteń bir kún er jetip ketip qaladı. E, sonda ne, usı úyde ekewińiz qalajaqsızlar ma? Mına kelin saǵan ul tuwıp beredi dep oylamayman. Hesh. E, onnan da usı kelinnen qutıl tezirek. Aw, bir ul tuwıp beretin jaslaw hayalǵa úylen. Ey, mına kelinniń nesin kóziń qıymaydı, ya? Sıqılı ya sıyqı bolmasa. Siz oylanıp sóylep otırsız ba ózi, ájaǵa? Al, yaqshı, qatınımdı quwıp jiberdim. Ol biyshara jurday jetim bolsa, qayaqqa baradı? Mennen basqa jaqın adamı bolmasa. Xabarıńız bar, qızım er jetip otır. Onı qayaqqa jiberemen? Netbayjay, inim, áy, mına úlken jaydı bir kishigirek qılıp, jasıraǵına úylenip bir jasaǵannan keyin dáwran súrip jasamaysań ba? Mına hayaldı tasla, boldı. Yaq, qoy. Taslamayman. Háy, mına kelin sıqıl-sıyqı bolmasa da úydi bezewge sheber eken. Qarap tursam, keyingi modadaǵı xrustal ıdıslar. Way-o. Ay, mebellerine qara. Hesh kimde joq. Mende de joq. Usınday sarayday jaydı mırjıyǵan qara qatınǵa berip bolıppan. Tórt bólmeli jayda eki kelindi jayǵastıra almay jillim shıǵıp men otırsam. Bular jalǵız qızı menen usı dańǵırlama jaydı iyelep otıra ma? Tap usı jaydı sotlassam da alaman. Óy, oynaǵan ekenseń. Qullası, usı mına hayalıńdı qoy. Nesiybeli meniń kózim qıymaydı. Qızımdı da anasız jurday jetim etip qoya almayman. Siziń maǵan jası úlken bolıp berip otırǵan tárbiyańız, aqılıńız usı ma? Há? Sizdey tuwısqannıń barınan joǵı jaqsı. Sadaǵa sińgen. Ey, ey! Ey, Netbay! Ey, Netbay deymen! Aǵa. Qızım, saǵan ne boldı? Men bárin esittim. Neni esittiń? Nege, nege ájaǵamlar, kishemler bizlerdiń shańaraǵımızǵa aralasa beredi? Bizlerdiń shańaraǵımızdı buzıw olardıń niyeti. Bizler olarǵa ne qıldıq, aǵa? Boldı, qoy, qızım, boldı, qoy. Jılama. Sen olardıń gápine qulaq túrme. Jaqsı ma? Olardıń niyetleri xojalıǵımızdı toz-toz etip, ózleriniń oylap qoyǵan jaman niyetlerin ámelge asırıw. Aǵa, men usı waqıtqa shekem ájaǵam joq dep nalıytuǵın edim. Tuwǵan-tuwısqan degen usınday bolatın bolsa, bunday tuwısqannıń keregi joq maǵan. Qoy, boldı, qoy. Eger usı úy kerek bolatın bolsa, olarǵa berip jibereyik. Bul jerlerden keteyik, uzaq-uzaqlarǵa ketip qalayıq, aǵa. Yaqshı, yaqshı, boldı, jılama, jılama. Bári jaqsı boladı. Ózińdi qolǵa al, qızım. Jılama. Meni aytıp berseń, ele bári jaqsı boladı. Ele kóresiz, olar bul qılǵanları ushın pushayman jeydi. Men óz kúshim menen oqıwǵa kiremen. Ol jerdi tabıslı tamamlap, belgili bir kásiptiń mamanı bolıp jetilisip shıǵaman. Bar dıqqat-qıyalım sizlerde boladı. Qartayǵan waqtıńızda bir azamat jigitten kem bolmaytınday sizlerdi basıma tóbeme kóterip júremen. Bárekella, qızım. Bárekella. Aytqanıń kelsin. Qızım meniń. Aǵası? Qızım? Anań da keldi. Jılama, jılama, boldı. Al. Hey, aǵası? Ne boldı, qızım, jılaǵansań ba? Yaq. Haw. Aw, jańa qaynaǵam menen sheshem kepti ǵo. Aw, otır demediń be? Nege kepti, amanlıq pa? Jay ákep pe? Jay ákeletuǵın ba edi? Haw. Bir múddási bar da olardıń da. Ne múdde eken? Ya? Mına jaydı alamız. Bul jay bizlerge de tiyisli dep atır. Qurıǵan mańlayım. Ne deydi? Haw, haw, aǵası-aw. Haw, sonda mına jarlı jasımızda dalada qalamız ba endi? Haw, sen túsindirip aytpadıń ba? Haw, mına qızımız bar, erteń jaqsı niyetlerimiz bar. Haw, erteń quda-qudaǵaylı bolsaq men ne? Qudalarımdı sonda dalada kútemen be? Aytıp atırman, aytıp atırman. Túsinbese ne qılayın? Usı waqıtqa shekem jetimligimnen nalıǵan joq edim. Ele kórmegenlerim aldımda eken ǵo. Meniń mańlayım ashılmay qalar eken ǵo. Apa, boldı, ózińdi bas. Ele hámmesi jaqsı boladı. Aǵa, boldı. Olardıń qalǵan gáplerin apama aytpań, kerek emes. Boldı, kerek emes hesh qaysısı. Qızım. Aǵası, jáne ne gáp ayttı? Ya? Ne qıl dep ketti jańaǵılar? Bárin ayta ber maǵan, aǵası. Jasırmay-aq qoy. Aǵası, ayta ǵoy, ne qıl dedi? Nesiybeli. Boldı. Olardıń gáplerine qulaq túrme. Men seni jaqsı kóremen. Men seniń menen turmıs qurǵanıma, seniń menen qostar bolǵanıma ókinbeymen, nalımayman. Ele bári jaqsı boladı. Jılama. Olar seniń kóz jasıńa arzımaydı. Yaqshı ma? Qudayǵa shúkir, hesh kimnen kem emespiz. Allanıń bergen aldımızda qızımız bar. Ele sol qızımızdıń oqıwǵa kirgenin, jumısqa kirgenin, hámmesin kóriw bizlerge nesip eter. Áwmiyin, aǵası. Yaqshı ma? Áwmiyin, aytqanıń kelsin. Jılama. Sen meniń perishtemseń. Ey, ájaǵa. Ákemniń o dúnyalıq bolıwın kútip-aq júrgen ekenseń ǵo. Adam alası ishinde, mal alası sırtında degenniń mánisine endi túsinip jettim. Ájaǵa, seniń qıyalıńnıń buzıq ekenligin nege usı waqıtqa shekem sezbedim? Bunday pasıq minezli adamǵa qashan aylanıp úlgere qoydıń? Keregi usı jay eken, erteń-aq bosatıp bergenim bolsın. El basına mınanday qıyın kúnler dónip turǵanında, endi men kimniń esigin qaǵıp baraman? Endi kimniń quwıs qoltıǵına tıǵılaman? Óz tuwısqanlarım kókiregimnen iyterse, endi kim meni bawırına basar deyseń? Ey, Alla, meni degbirden sastırma. Óziń yar bola kór. Óziń tuwrı jol kórset. Aw, Mámetbay ma? Aw, ózi ǵo. Aw, Niyetbay, bul jerde ne qılıp tursań, qattı oyǵa talıp? Aw, Sárbinaz, sen be? Qalay, dostım? Aw, yaq, yaq, házirgi jaǵdaydı bileseń ǵo. Yaqshı, yaqshı, keshirerseń. Awılda ekenseń ǵo? Awa, Shiyrin apa menen karantin tamam bolmay turıp qaytıp qalayıq dep qaytqan edik awılǵa. Shiyrin apa da awılda ma? Shiyrin apa da awılda, balasınıń toyın beremen dep toydıń tayarlıǵında júrip, karantin de baslanıp ketip, toylar da toqtatıldı. Ol jaqtaǵı jumıslardı ne qıldıńız? Aw, o jaqta jumıs toqtadı. Konteynerlerdi, magazinlerdi japtıq. Qayttıq. Karantinnen burın elge quwısqan bolsańız jaqsı bolǵan eken. Aw, Niyetbay, bu ne maska taqpay júrseń? Maskasız júrseń, járiyma saladı ǵo. Aw, jańa bar edi. E, mine, ushıp ketipti ǵo. Házir alaman. Qoy ol maskanı taqpań. Patas bolıp qaldı ǵo. Yaǵ-aw, hesh nárse qılmaydı. Mına shańların qaǵıp jiberemen ǵo. Qoy, qoy, jańa ǵana men aptekadan maska alǵan edim, sonıń birewi saǵan buyırǵan eken. Má, taǵıp ala ǵo. Yaqshı. Raxmet. Má. Qoy, haw, bir maska ushın sizden pul alıp uyat boladı ǵo, Niyetbay. Al, onda dostım-aw, men júreyin, bazarlıq jumıslarım bar edi. Yaqshı, raxmet, saw bol. Ey, qanday jaqsı adamlar bar-aw. Usınday jaqsı adamlardıń barına shúkir eteseń. Jańa Shiyrin apa awılda dedi me? Men shet elde jumıs islep júrgenimde Shiyrin apanıń maǵan kóp járdemi tiyip edi. Ey, jigit, júrmeysiz be? Tartpay al, arba. Jaqsı, jaqsı, tartam, tartam, oke. Arbanı tarta almaysań, halıń qayda? Zakaz gruppasınıń bárin tóleysiz, bilesiz be? Ey, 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 ey! Bayqamaysız ba? Ót, ura bermeń de, há, meniń kózimshe. Azanda hesh nárse jemey shıǵıp edim. Sol Ey, jemeseń, ishpeseń ne? Gúna mende me? Óziń gúnalısıń. Azanda tańerteń jumısqa shıqqannan keyin birdeńe jep, hállenip shıǵıw kerek ǵoy adam degen. Mına zatlardıń bárin tókseń, wayran qılsań. E, mına kózdegige qaramaysań ba? Jaqsı, jaqsı, kóke. E, kózge qaramaysań ba, ey? Ey, ne islep qoydıń? Mına zatlarǵa qaramaysıńdar ma? E, mına zatlardıń qansha turatının bilesiń ba? Bárin wayran qıldıń ǵoy. Meniń sonsha sıylı qonaqlarım bar edi. Oy, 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 ey, tańerteń óytip sen birdeńe jep shıqtıń ba? Keshir, keshir, bilmey qaldım. Sonsha sıylı qonaqlarım bar. Mına zatlardıń bári. Ey, sen jaǵdayıńa qaramaysań ba? Jaǵdayıńdı jasap shıqpaysań ba tańerteń shıqqanda? Ay, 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 inim. Dawısım bar eken dep, bazardı basına kótere berme. Kórip tursań, ózi músápir, ózge jurttan kelgen. E, gúna mende emes, gúna ózinde. Tańerteń birdeńe jep shıqsań, shıǵar mına zatlardı, oy, oy. Ne isteymiz endi? Ne bul? Zayalanǵan nárse. nárselerińniń ǵárejeti. Má, tashkińdi de óziń ayda. Ey, usı aqsha jetedi dep oylaysız ba usı zatlarǵa? Jetedi. Bárine de jetedi. Arbańa da jetedi. Ayda. Ey, apay, siz... Ey, bilmedim, mına jete ma, jetpey ma? Endi ne isteymiz? Arbanı kim tartadı? Ayta almaysıń ba? Házir ayttım ǵoy saǵan. Óziń aydap kel. Sen, inim, berman kel. Sende gápim bar. Endi mınanı kim aydaydı arbanı? Men tartamın ba arbanı? Oy, bazarda endi arbakesh bolıp ketpesek bolǵanı ǵoy. Atıń kim, inim? Atım Niyetbay. Niyetbay, jerlesim ekenseń ǵoy. Jumıs isteyin dep kelip edim, ájapa. Ol menen men isleytindey, meniń qolımnan keletindey jumıs joq eken. Sonıń ushın eplep kúnimdi kóreyin dep, qala ishinde qol ushtalap, arba aydap júrgenim. Aw, kórip júdá bir qıylanıp hám kettim, gáptiń ırası. Házir alǵan arbańdı alǵan jerińe tapsır da, usı bazardıń eń shetinde meniń konteynerim bar. Sol jerge bar, sen sol jerde júk tasıwshı bolıp jumıs isle, aynanayın. Yaqshı. Qarasqanım hám bolsın. Yaqshı. Ǵárejetińdi de moldan berermen. Yaqshı, raxmet, ájapa. Raxmet. Shiyrin apa tap maǵan tuwısqan ájapamday bolıp qalıp edi-aw. Qoy, onda men Shiyrin apanıń úyine barıp jay-jaǵdayımdı túsindirip aytayın. Oylasayın, keńeseyin. Maǵan bir aqılın berer. Biz bile jeńgeńiz benen jáne keldik. Ol pite me ózi? Endi, aǵa, pitedi dep ol pitetin zat emes ǵoy. Tuwısqanlarıńız baylanısqan zat. Áy, endi tuwısqan dep olar ekewi naǵan jayda tura bere me? Há. Bul inim bolsa, tuwısqanım bolsa da biz ózimiz sheshemiz bunı. Ol siz bir toqtatıń, aytsam mınaǵanı da. Ol bizde eki balamız benen kelinlerim bar, aqlıqlarım bar. Ol otıra beremiz be? Ol olar ne? Naǵan jayda ekewi oynasıp otıra ma? Sheshshi bunı. Jalǵız qızı bar bolǵan, jalǵız qızı. Naǵan sarayday jayda ekewi jasay bere me? Házir karantin waqtı, maskańızdı taǵıń. Yaq, bul karantin, karantin dep, bul karantin sheship bermeydi ǵoy bizge. Aǵası, qoya ǵoy, júregiń awırıp qaladı. Qoya ǵoy. O, Maqsetbay, qalay jora? Densawlıqlarıń jaqsı ma? Qalay awhallar? Qalay, aman otırsızlar ma? Qalay densawlıqlar? Shúkir, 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 Allaǵa raxmet. Bar bol, bar bol. Qalay óziń? Úy-ishiler saw ma? Awa, shúkir, shúkir, raxmet. Yusup jora. Amanlıq pa? Saǵan bir neni xabarlandırıp qoyayın dep edim. Ata-anań jáne kelip ketti ǵoy bul betke. Ne bolıp qaldı? Aw, jańa Niyetbay ájaǵań bar ǵoy. Sonıń jayın tartıp alıw maqsetinde qaytadan dawa kirgizip ǵoy bizlerge. Ol islerden xabarımız joq ǵoy bizlerdiń. Sonı endi saǵan xabardar qılıp qoyayın dep atpan. Maǵan jaydı alıp ber dedi. Bileseń, Niyetbay ájaǵań jaman emes, jaqsı adam. Sizlerge de qansha járdem berdi. Ol, onıń jayın bolsa, ózi miyras bolsa, maǵan kelip, jańaǵı sudqa beremen, sen pul almasań dep qayta-qayta talap etip atır. Sonı bir ata-anańdı aqıllandırıp qoysań-aw. Yaqshı. Boptı, jora, saw bol. Allo, Axmet. Axmet, úyge bar házir, tez. Házir úyge baraman, sonda arqayın úyde sóylesemiz. Sen úyge jet tez. Yaqshı. Assalawma áleykum. Haw, Niyetbay, ózińseń be? Awa, men ǵoy. Qalay, densawlıqlar jaqsı ma? Jaqsı, jaqsı. Kel, haw, ishke kel, esikte neǵıp tursań? Qalaysız, apa, densawlıqlar jaqsı ma? Jaqsı. Isherińiz aman ba? Raxmet. Ózlerińiz qalay? Aman otırsızlar ma? Jaqsı, jaqsı. Júr, ishkerile. Yaq, ishke kirmey-aq qoyayıq, usı jerde otırıp sóylese bereyik. Al, qoyshı, júrse. Yaq, asıǵıs edim, siz benen jaqsılap sóyleseyik. Keteseń, ózi kóp-aq boldı kelmegenińe, kórispedik. Usı jerde otırayıq, usı jerde sóylesip keteyik. Yaqshı, asıǵıs bolsań, ne qılayın endi? Al, Niyetbay, qalay, úy-ishleriń? Barlıǵı saw ma? Shúkir, shúkir. Awılda ekensiz ǵoy. Awa. Mına karantin baslanıp ketti ǵoy. Tap sodan aldınlaw qaytıp edim. Boladı, júdá jaqsı eken. Bileseń ǵoy, jalǵız ulım bar, sonı úylendirip, bir toy baslasaq degen niyetlerim bar edi. Men de awıldaman. Deport bolıp qayttım ǵoy. Haw, aǵań qalay, jaqsı bolıp ketti me? Aǵam paqırdı jiberip qoydıq. Aybu. Meniń jolıma ayday qarap otırǵan eken. Biyshara kóp uzamay kete berdi. Bendeshilik, Niyetbay, qáne ol áke-shesheń qasıńda bolıp, saw tura berse, aldıńda aman bolsa, áytewir diydarlasıp, diydarıńa toyıp, sáwbetlesip, ırzalasa aldıńız ba? Awa. Endi meniń kelgendegi maqsetim, Shiyrin apa. Awa. Aǵayinge aytsań, asıradı. Qońsıǵa aytsań, kúledi. Áytewir, jurt kúliwge jaraydı. Áke-shesheń dúnyanı tárk etkennen keyin hesh kimge keregiń bolmay qaladı eken. Ásirese, ózińniń tuwǵan-tuwısqanlarıń ózińe jeti jat biyganaday bolıp qaladı eken. Ay, aytarıń bar ma? Birinshi bolıp, men ózimniń tuwısqan aǵalarım jayǵa talasıp atır. Ózimniń ata dushpanım tuwısqan aǵam bolıp shıqtı. Oybu. Ózińizden qalar gáp joq. Shet elde islep júrgenimde, albıraqlap júrgenimde siz maǵan kóp járdem berip edińiz. Áy, qoy. Olar umıt bolıp ketti. Sonıń ushın, Shiyrin apa, sizden basqa aqıllasar, oylasatuǵın hesh kimim joq. Sonıń ushın siziń aldıńızǵa kelip otırman. Maǵan bir aqılıńızdı beriń. Jaqsı bolmaptı. Ózi ata-babadan gáp qalmaǵan ǵoy. Tuwısqan degenniń azarı barda bezeri joq deydi. Saǵan sol aǵańnıń kózine sol mal-dúnya, múlik álle qanday bolıp kórinip turǵan shıǵar. Adam dúnyanı kórse, ózin jılawlay almay qaladı deydi ǵoy. Sol esiń bolsa, aǵańa sol jaydı ber de ket. Saǵan berer aqılım sol. Sonda ol qalay? Gápińizge túsinbedim. Bazıda ózimiz de oylamaǵan jerde sonday islerge duwshar bolıp qalamız ǵoy. Men oylayman, házir bir kireyge shıǵasań. Aǵań sál ózine keler, ashıwı basılar. Sen endi solardıń balaları dep, solar ushın 10 jıl dúzde úyińnen jat jerde júrgen joqsań ba? Aw, aqıllanıp qalar, oylanar, keyninen kóre bererseń dá. Endi saǵan jáne bir aqılım, erteń hámme nárseńdi túyistir de, tap úyge ket. Hesh haw joq. Bir apam bar dep oyla da qoy. Men de ózi atadan jalǵızban. Mına háwli, sonsha dúnya-múlik jalǵız balama hám saǵan, inime de jetedi. Al, Quday maǵan jáne bir ini berdi dep qoyarman. Bul qalay bolar eken? Hesh qalay joq, Niyetbay. Meniń aqılımdı jáne bir mártebe al, sennen ótinishim. Raxmet, ájapa. Qapa bolma. Haw, nege qapa bolasań? Men de apań turǵan bolsa. Bul jaqsılıǵıńızdı óle-ólgenshe umıtpayman. Qudayım dúnya turǵansha turıń. Qoya ǵoysa, aynalayın. Men de házir bir inim bar dep, arqa súyep otıraman dep otırman ǵo. Aǵası? Aw, hey? Kitapqumarlıǵıń túsip qaldı ma? Háy, aǵası, usı ata mákanımızǵa qashan baradı ekenbiz? Ya mına balalardıń birewin sol jaqqa bólek etip jibersek pe eken? Ózim de ózime ele hayran qalıp otırman. Aqjigit bir túnde ıń-jıńsız kóship ketti. Hey, baratuǵın jeri de tayar eken dá. Bále, bále eken. Ishi maylı. Ayttım ǵo, 10 jıldan berli shette qur júripti deyseń be? Áy, aǵası! Áy, aǵası! Áy, sen óziń meni esitip otırsań ba? Ya men qur dalaǵa sóylep otırman ba? Áy, sen óziń ne dep otırsań, á? Aw, bul jaǵdaylardan ele balalardıń xabarı da joq. Olar esitse ne deydi? Al kelinler ne deydi? Netbaydıń bul kóship ketkeni ras pa eken ózi? Haw, ras, ras aytıp otırman. Jańaǵı sawda islep júrgen jerinde bir bay, dáwletli, sulıw kelinshegi de bar deydi. Aw, adamlardıń aytıwına qaraǵanda bir ulı da bar deydi. Bizler otıra bereyik. Mına jaqta jańa ana qara qatınnıń qolına qarap qaldı, soǵan baylanıp qaldı dep kúyip-pisip júrmiz-aw. Bizlerdiń bul jaqta xabarımız da joq. Awa. Al ol bolsa jas sulıw qatınnıń qolına kóship barıptı. Bul Netbay, ishi maylı eken ǵo bala. Awa, aytıp otırman ǵoy, ishi maylı dep. Bul mal alası sırtında, adam alası ishinde degen usı eken dá. Awa da. Indemey júrip, indemesten úydey bále shıǵadı degen usı da. Men ele de isenbey atırman-aw, mına Netbaydıń qılıp júrgenlerine. Isenbeseń, adamlar bári aytıp júr ǵo. Aǵa, apa, bul ne ahwal? Bizler bilmegen ne gápler bolıp atır taǵı? E, bunsha ne? Amanlıq, esenlik joq. Ekewińizdiń birden asıǵıp kelgenińizge qaraǵanda bir gáp bar ǵoy sizlerde. Há? Aw, jańa jumısta otırsam, mákankomdaǵı Maqset joram qońıraw qılıp tur. Ákeń menen shesheńniń ne qılıp júrgenin bileseń be? Ana inisi Netbaydıń jayın tartıp alıp, sotlasıp atır dep atır. Bul ne masqarashılıq, apa? Áy, durıslap sóyleseń, adamlar betinen ala bermey. Bizler qashan sizlerge bul úyge sıymay atırmız, bizlerdi basqa shıǵarıń dep ayttıq? Ya kelinlerińizde usınday gáp boldı ma? Tap mına úyge sıymay atqan bolsa, úylerine jibershi, apa, eki kelinińdi. Áy, bizler ne qurı júrippiz be dalada, ya? Aw, oylasaq, sizlerdiń táǵdirińizdi, keleshegińizdi oylap júrippiz ǵo. Aw, bunday oylarıńız bar eken, atamnıń kóziniń tirisinde aytpaysız ba? Atamnıń topıraǵı suwımay atır, ruwxın shırqıratıp boldıńız qurı. Bizlerge qılǵan jaqsılıqların umıttıńız ba, apa? Meniń oqıwım ushın kontrakt pulın tólep bergen. Meniń toyımdı qárejetin ájaǵam tóledi ǵo. Hátteki kelinińizge beriletuǵın sawǵalardı da sol jaqtan jiberdi. Endi sol úydi tartıp alǵan bizge jarasa ma, aǵa? Sonday jaqsılıqlar qılǵan ájaǵamnıń úyin tartıp alıp, sonda bizler sol jerge baradı dep oylaysız ba? Erteń men Axmettiń úyin tartıp alsam, sóytip balama jay qılıp bersem, sizlerge jaǵar ma edi sol? Áy, qoyshı. Sonıń gápin bar dep otırsań ba? Apa, erteń maǵan kelinim sóytip gáp berip otırsa, sizge jaǵar ma edi? Ne qılasız eki tuwısqandı ayırıp? Áy, anaǵa óytip sóyleme. Aw, aǵa, erteń xalıq aytpay ma, Árepbayǵa ne boldı? Inisiniń jayın tartıp alıp, balalarına jay qılıp beripti dep júzlerimizge túpirmey me? Áy, xalıq penen ne jumısıń bar, ya? Adamlar ne aytpaydı? Aytsa, ayta bersin. Kúlgen adamnıń aldına kelsin. Yaq. Eger sizler bul jaqsılıqlardı umıtqan bolsańız, bizler ele umıtqan joqpız. Mına úy sizlerge tar bolıp atqan bolsa, men ketemen bul úyden. Ájaǵa, siz ketseńiz, men de ketemen. Hey, hey. Tap ekewińiz qaqayıp usı úyde qalıń ańqayıp. Ne deydi mınaw? Balaları áke-sheshesin taslap ketti degen attı alıp otıra beriń. Hey, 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 hey. Ha? Ha, aǵası, hay, aǵası, aǵası, ne boldı saǵan? Aǵası, ya, aǵası, Axmet, Yusup, aw, mına ákeńiz ólip qalajaq, izlerińizge qaytıń! Aw, qaytıń deymen men sizlerge! Aǵası, aǵası, meni qorqıtpa! Aǵası, mına júregim awırıp tur ma jáne? Ne isteymen demegen bala. Ájaǵa, qoya qoysa, záńgini shaǵa berme, jıǵılıp ketemen. Tús deymen tómenge. Qoranıń basına mıń qıshqırǵanıń menen hamal espeydi. Tús deymen. Ájaǵa, túsinseń meni, apamnıń dem alıwı qıyınlasıp baratır, mına ıssıda dem jetispey atır, oǵan samal kerek. Qamıs bası qaltırar, jeke bası jaltırar, aydar, aydar, aydarıw. Ne meni tıńlamaysań? Tús deymen saǵan. Tús deymen. Mıń baqırǵanıń menen samal espeydi. Tús deymen. Tús degende tús. Axmet, ájaǵamdı shaqırayıq. Mına ahwal bolmas. Olay bolsa, siz qońıraw etiń. Al, aǵası, alda telefon shıńǵırlap atır ǵoy. Aldım, aldım, aldım. Sóylesiń. Bilmeymen, aǵa. Allo. Aw. Ájaǵa, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Ájaǵa, emlewxanaǵa kelmeseńiz bolmay atır. Aǵamnıń ahwalı tómen. Ya? Qashan? Qaysı emlewxanaǵa? Házir Axmetti jiberemen men mashina menen. Tayın otır. Ne boldı, Amanlıq? Ay, tez kiyimlerińdi ózgert. Ájaǵam emlewxanada túsip qalǵan. Bol, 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 tez, tez bol. Netbay. Netbay. Házir shaqıraman, Netbay, shaqıraman. Netbay. Boldı, aǵa, sizge nervnичать etiwge bolmaydı. Házir Netbaydı shaqırıp beremen. Boldı, tınıshlanıń, dem alıń. Bola ma? Házir shaqırıp beremen, aǵa. Netbayjandı shaqır. Boladı, shaqırıp beremen. Netbayjan, ha. Qorqpańlar, nawqastıń jaǵdayı jaqsı. Házir onı reanimaciyadan palataǵa kóshirdik. Jaǵdayı jaqsı, jaqsı jaǵdayı. Biraq Netbay degen adam sorap atır. Aramızda Netbay kim? Netbay men. Sizde bir-eki awız gáp bar eken nawqas penen. Hesh qorqpań. Siz benen sóylesejaq eken. Doktor, bizler hám kirip shıqsaq bolmay ma? Tek Netbay soraptı, bir-eki awız gáp bar eken. Mırzalı, óziń kire ǵoy. Aǵası, kirip shıǵa ǵoy. Ájaǵa. Ájaǵa. Men keldim. Boldı. Keldim. Keshir meni. Aǵa, boldı, boldı, ájaǵa. Ózińdi qolǵa al. Men álleqashan keshirgenmen. Men hámmesin keshirgenmen. Boldı, ájaǵa. Ózińdi qolǵa al. Tuwısqannıń azarı barda bezeri joq degen. Dem alsın, ózine kelsin. Ájaǵa. Kóp qıynay berme. Yaqshı, yaqshı. Boldı. Ájaǵa. Boldı. Boldı, boldı, ájaǵa. Bizler bári mıń aytqan menen tuwısqanbız ǵoy. Ájaǵa, boldı. Ózińdi qolǵa al. Hámmesi jaqsı boladı ele. Men aytıp bersiz. Ele táwir bolıp ayaqqa turıp ketesiz. Aytqanıń kelsin. Boldı, boldı. Boldı, boldı. Ózińizdi qolǵa alıń. Táwir bolıp ketesiz ele. Áwmin. Áwmin. Boldı. Ózińizdi qolǵa alıń.